Asayes i usiggel n wammag ɣ tguri d wawal ur igin azal. Mḍi awal. Iga awn asmun ɣ usayes Ɛebdullah Ṭalbali. Azul nnun aytma d istma, azul igan ufulki, ha-yaɣ daɣ ɣilad ɣ wis sin usuyas, ɣ ass-ad lxmis, nezri s Tmazɣa Awal, nesnimmer kra gis issiwsn, rad as-nini surfat-aɣ acku llan darnɣ, ma ra nini, kra yun n cckel darnɣ illan ɣ ammas n yifalan n tilifun, walakin iffeɣ afus, tikkat ɣ uneckan berra n lidaɛa. Iẓil, nekcem ɣilad i Mḍi awal. Mḍi awal, niwi-d gis ddura d tannayt n Ssi Muḥemmed Aciban ula Ssi Ibrahim Iɛezza, imafranen-nneɣ d ismun ɣ usayes, smattin awal s yammas n umarg igan atrar. Nawi-d f yat tmedyazt igan tatrart n Ssi Muḥemmed Wagrar, ur nettu Ssi Muḥemmed Wagrar is iga yan ɣ inmɣurn n yimedyazen, neɣ ɣ inmɣurn n tmedyazt igan tatrart, azemz-ad ɣ ammas n tmazirt-nneɣ, ma tt ur issen. Nra llini s ddis-in ilkim, imi lḥeqq-an tella dars kra n twuri ɣ ammas n tamdint n Ugersif, ra tt-najj ar tiklit yaḍnin, acku tamedyazt-nnes d ufran-nnes ra tt-nebḍu f sin isuyas, f snat tikkal, xilli bahra tɣezzif. Ssi Muḥemmed Aciban, ra k-nini berrek didneɣ ɣ usayes. Azul, Ssi Lḥaǧ, ula imesliden ula imawasn. Berrek a gma, manza-k in lxaṭer? Ayya, ṭabɛan, lḥemdulillah. Iẓil, iẓil, nesnimmer-k bahra f tuggas lli didneɣ tgit, han ur hyint. Iwa, iqqan-d ɣ uneckan, ur aɣ-igi lxaṭer. Tanemmirt, tanemmirt. Ssi Ibrahim, hat illa didneɣ. Iga-d iḍarn-nnes sidi, tbarek Allah. Illa, Ssi Ibrahim, illa kulci ɣ ixef-nnes. Ssi Ibrahim, berrek, berrek. Bahra, bahra f unubga d tiklit yaḍnin ɣ ammas n usayes n Mḍi awal, ar nesnimmir Ssi Muḥemmed Aciban, lli igan ula nettan yat tfasaggut ɣ ammas n usefsi n inumak, neɣ d n tiɣri n tguriwin n tmedyazt n Ssi Muḥemmed Wagrar, bahra, bahra. Iẓil, Ssi Muḥemmed. Nɛam. Tesmattim awal ɣilad s tmedyazt igan tatrart. Iyya, iyya. Iẓil, tamedyazt-ad, taguri, ad tga s wassaɣ n Ssi Muḥemmed Wagrar. Is imken ad aɣ-gis tinit yan mennaw iwaliwen? Iyya, bac iniɣ mennaw iwaliwen gis. Niɣ lamtam. Iyya, ur tt-lliɣ tamam, ur tt-lliɣ tamam. Ihenna lḥal. Ur tt-lliɣ tamam. Waxxa, ra kullu nbedda, tella tizi ma ɣ-ttili ɣ mnid-nnek, neɣ ɣ mnid n Ssi Ibrahim, acku tlikem ɣilad. Ukan aytma d istma, nwerri-d s usayes n Mḍi awal, ḥra gis nenna bismi, Ssi Muḥemmed Aciban illa didneɣ, afran n tmedyazt igan tatrart, tamedyazt igan s wassaɣ taguri n Muḥemmed Wagrar. Ssi Ibrahim rad aɣ-gis iɣer kra gis. Ssi Ibrahim Iɛezza, yalla. Ra nesker imik n tɣri, meqqar ur tarɣud, wayenni ra s-nesker meqqar tga tiɣri n tmedyazt tatrart, imik ɣ ammas n ccaɛiriya n tmedyazt lli s ixṣṣa a tt-isker umedyaz lli iskern tamedyazt. Meccan ra gis nesɣer imik, ra gis nesɣer imik. Niɣ lamt, niɣ lamt, amaɣad n imsikni n yiman, sar nnig n ilm-inu, mkda s irrut umaḍal, asgitunt irrut uɣbalu-nnem. Asgitunt irrut uɣbalu-nnem, tgimt awen-ten d isyan, kiɣ-d agns-inu, ssunfiɣ-n, nḍern deg-im, gis ijeddigen, ɣ gr wallen. Araɣ-kent-id, araɣ-kent-id, Dominik, ad sul ur iyi-tjellumt, acku ssneɣ nit ma tramt ad iyi-t-id-tinimt, acku ssneɣ nit ma tramt ad iyi-t-tinimt. Murriɣ-d, murriɣ-d ɣ ugens-inu ssunfiɣ. Murriɣ-d ɣ ugens-inu ssunfiɣ, aẓemmaẓ iẓḍayn, win n tayga. Itejju tsellamt, Isjju tsllamt i ugrḍ n tgnza. Isjju tsllamt i ugrḍ n tgnza, iɣ ann itziwig ɣ ugmmaḍ d tasga, yarɣu d yis i tunt. Manza kuntin, a mataba nsnt, anniɣ nit urɣ, urɣ, imɣi amtn, ɣ ukfaf, taglmt n tinzar, d ignna, actutl n tayyu, actutl n tayyu, asaraɣ ad tlkkmt, ar trmt aẓmmaẓl, afad ad sis iluḥ kra g itunt. Tẓbr-iyi, tẓbr-iyi kuntin taḍfi. Tẓbr-iyi kuntin taḍfi, tgawnt-n imrṣiḍ yarɣu d yis i tunt. Ma km-id-izzan a taḥnint n Ṛebbi, ma km-id-izzan a taḥnint n Ṛebbi, ntgga zɣ gitunt irwas isillɣdi, irwas daɣ issiskel, ad iniɣ immullẓ, nɣd isn akk gitunt ittrẓa kra n ugmmay. Ifulki. Si Muḥemmed Aciban. Idrus wala inni. Ya, acku tɣezzif sul, ɣilad nẓḍar ad nini, ya, snat tanfulin kid gis ɣ umun sul, yat, snat, kraḍt, kuẓt, hati smmust. Tamedyazt-ad llant gis 17 n tuffuyin. Ay, hayya. Tinsmuryin. 17 d afeqqa cuɛuriya. Ya, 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 ya. Ukan ɣikad lli s-tiɣra Si Ibrahim, igan gis tuggas-ns, mac, Isas swat, isas swat. Yeɛni, Si Wagrar. Ya. Hati, gayat tsarut, ar ntɣama ɣ ugrḍ-ns d imi-ns. Ya. Iɣur isem, iɣur ɣilad irra d ugrḍ-ns d mamnk as ay t-ittini, iɣ icur, ula iɣ ay tɣawal, ula iɣ yulli ugrḍ, ula iɣ as yudd. Hati ɣ akud ank ajjut tnemdu tmedyazt, inemdu wammag-ns. Ya. Ammag-ns, ay idder, ntta ma gis itteggan iman, lweqt lli sis isawal, lweqt lli tga ɣar tirra zud xti lli nzri, hati ur tedder. Ar kud nna tinna netta. S tmatart mmi. Mas d amargad, yeɛni asnflulad, ula d tnsemmut tasekra lli tirwasen, asnflulad, ar ittini mas d hati tamaziɣt, tudert-ns ur telli x tirra. Tudert-ns ur telli iɣ nsnfl ɣilli igan tayessi s wawal s tirra, ad nini hati ṣafi nlkem ɣilli nra. Uhu. Ma gis iqṣad s ɣik lliɣ gis ittegga iman lweqt lli t-ittini. Mas tudert-ns iɣ ad t-isawal kuyan. Ẓil. Lweqt lli isawal netta ar ittini tamedyazt-ns ma ittini. Hati tutlayin kullu n iggin ddunit mamnk s teddrent, lweqt lli sis nsawal id bab-nsen. Yaɣ tent-snefkun medden, grat-sen. Ɣ akud ann ad tedder, ay gan tudert-ns. Ukan imikk ad ɣilad lli mu tsellam, hati, yan immaɣen ay ssen mas inna, imran, ih, maci is ak-nniɣ nekki utiɣ wiya. Llan medden lli ra yessen ma inna. Wala inni ur d-izud amarg lli aqbur, ula, yeɛni ar nsawal f win tmaziɣt. Ya, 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 ya. Ur nettini zud kada, tutlayt kada zud lalmaniya wala zud linjliziya, uhu, huwa d iga amaziɣ, ilul ɣ wakal n tmaziɣt, iga amud-ns, ifka ajeddig-ns. Ɣikad ur sul illi ad negzu d wi wala ad negzu d wi. Uhu, ɣilad ar sawalen tarwa n tmaziɣt s yat tutlayt lli igan tamaḍlant. Ur sul illi ma d-ikkan nnig-atsen, gan kullu medden ɣilad yatqadda. Ẓil. Ɣunct-an, ɛafak. Ixṣṣa ɣilad, yan iran a iɣer tamedyazt tatrart, ad as-nini nekkni tufrint, tga mutaḥerrira. Ya. Ad as-nini tufrint, acku mi tga bab-nnes ufrin, iga wanli-nnes ufrin, igan ibaduten-nnes ufrin, iga tḍur ma ɣa yeswuri. Ukan ɣunck-ad ar icqu bezzaf walli yessliden, ay ssn ma yettinnan. Zud ukan iɣ tnnit ɣilad amedyaz-ad. Ya. Nlla ɣ mnid n yan lli yeskaren tafelsaft. Ya, ar iseqsa, ar yakka timrarutin, ar itteqqen, ar ittnurẓum ɣ wawal, ur nessin as inna. Ukan ɣa naf ɣilad, yeɛni tiɣri-ad lli skerɣ, ur gis Skrɣ mani ttafaṣil. Hati ɣriɣ ttɛamudiya, yaɛni zɣ ufella ar azdar, ma gis ɣriɣ, ɣriɣ gis mamnk s ra tɣrt tamdyazt tatrart, ma d gan ammagen lli gis illan, acku iɣ as islla, yaɛni, laɣlabiya n mddn ur a ssnn ma s a kini, wali sahl irwi. Walaynni hati iga ddanit ɣikad ɣ ammas n taɣarast lli s tgna, taɣarast lli s tinna, ntta d ammas n tutlayin yaḍna, iɣ tent ur tuf ɣ kra n isddiyn lli ur lkmnt, acku nekkni tutlayt-nneɣ d tstisit-nneɣ, hati ad ur tuti s tga taqburt. Ya, hati isawel f taba. Ya. Taba. Tga jdd-as n kuyan. Ɣ ammas ugens, a s t-id-yawi ɣ usefru. Ɛla kulli ḥal. Waxxa, ɣir Si Brahim, illa dars ma ittini ɣ mnidad, najj-as awal. Ya, Si Brahim. Nekki riɣ akka sawlɣ f ammas n tmedyazt tatrart s izwar, d mamnk a tt-ssntiɣ dar Imaziɣen, d mamnk a tt-ssntiɣ umaḍal, akka fkiɣ yat tugga ifsusn. Mas d tamedyazt tatrart neɣ d lqaṣida liqaɛiya lli s as ttinin, lsas-ns neɣ d rrs-ns lli ɣ d-itugm s izwar, iga-t rrs n tṣufit. Lianna luqt lli ɣ naqra kra n imerṣi neɣ d nnaṣ ṣufi, ar gis nttafa liqaɛ nger tguriwin-ns. Illa liqaɛ nger tguriwin-ns, ɣikan ad gant tguriwin n lqaṣida neɣ d n tmedyazt-ad lli gan tatrart. D tmedyazt tatrart tga yan wanaw n tsekla lli ismun amaḍal, mamnk a s-tesmun amaḍal, tessefsi ku timeẓlay neɣ d tessefsi tussniwin neɣ d tidlsiwin ɣ yat tdlsa lli mu nttini tadlsa tamaḍlant neɣ d ladab lɛalamiya. Ɣwad iga yat xtad, yat lmiza bahra icwan ɣ ammas n wanaw-ad n tsekla, d yujja-t a ig yan wanaw lli drun middn ɣ umaḍal kullu, ili dars yan watig iggutn ɣ ljanib yaḍnin itɛelleq s ammas n ṣṣinaɛa-ns neɣ d tamguri-ns. Tamguri n tmedyazt-ad ur tgi iɛtibaṭiya, ɣikelli s a ittini yan lɛadad izd tucka is a ka skarn middn tiguriwin, ar ka ttluḥn tiguriwin ɣ ammas n tmedyazt, uhuy, illa yan linsijam ɣ ammas n lmawḍuɛ, neɣ d ɣ ammas n imerṣin n tmedyazt-ad. Tguriwin-ad meqqar ar nttafa kra igan amedyaz ar dars ittili yan umawal srs iẓlin neɣ d yan lmuɛjam xaṣ, ɣwa ar gis iskar rrmẓiya-ns ntta ar t-isti, mac hati mayad illa kullu ɣ ammas n tsekliwin ɣ ammas n umaḍal neɣ d tsekla tamaḍlant, s ɣikelli s nenna s izwar. D tamedyazt-ad n Si Wagrar tucka-d ɣ ammas n tsga-yad neɣ d ɣ ammas n ljiht-ad. Ɣikad aɣ ra nini f yat lmas'ala yaḍnin, huwa anna ladab lamaziɣi neɣ d tasekla tamaziɣt, hati tẓḍar ad twakb tasekla ɣ ammas n umaḍal, tẓḍar ad tili ɣ uswir lli ɣ kullu llant tsekliwin yaḍnin lli ikcmn ɣ ammas n usefsay-ad lli f nsawal n tdelsiwin lli ifkan yat tdelsa tamaḍlant, tẓḍar ad tskr adɣar-ns, tskr imɣri-ns neɣ d lmutalaqi-ns, walli imsefliden-ns d imɣri-ns, acku iga yan wanaw n tsekla lli ittyaran bahra. Ar bahra ittyara, dar iskar, ar gis skarn idbaben-ns tiwckinin neɣ d ddawawin. Muḥemmed Wagrar itmiyz s yat lemselt yaḍnin, huwa annahu ar ittara lqaṣida cciɛriya tatrart lḥurra, igan tad ɣezzifn. Tɣezzif bahra. Tɣezzif. Dars amawal-ns d rrmẓiya-ns tga tin Wagrar, ntta ka stt isseɣran, ka stt issaqran. Mac hati mayad ur igi ɣ ammas n, ur igi imnri f unfran a isseɣr tamedyazt n Wagrar, slawan akk luqt lli ɣ ijjiwn tiɣri n tsekliwin, tiɣri n tmedyazin, ɣid ara fell-as ig irxu neɣ d ara yili ɣ ammas n uswir n teɣri-ad n tmedyazt-ad, ɣemkelli iskar Si Muḥemmed Aciban. Fulki Si Ibrahim. Tanemmirt-nnek. Si Muḥemmed Aciban. Awal iga daɣ win-ik. Awal iga winu, mani ra s-t nk, acku. Awa, aylli hati turit ɣilad ilazm ad tsawlt. Nnit ẓḍarɣ ad iniɣ infl umaḍal. Waxxa, ɣikka ɣaylli uriɣ iga yitta i iswingimen lli ur ilin igummaḍn. Ukan sis ɣilli ilmḍn. Ar skarɣ tawada n Wazzan, ur as-ssiɣzifeɣ Izmuẓẓal, waxxa sawleɣ f Izmuẓẓal meqqur, walaynni mačči nekk ad ten-iskren. Tmedyazt tamaziɣt lli iran ad nizdeɣ ɣ imal, ur ta ilkm imal. Giɣ-as izwel izwurn ɣ tiɣri-ad n taguri n Wagrar, giɣ-as tawlaft nger tajujt d tamuɣli. Tarjama-ns الصورة بين الرؤيا، lli igan alif, والرؤية. Yeɛni x talli lli illan s wanli, d talli illan s iẓri. Iẓri. Ẓḍarɣ ad iniɣ infl umaḍal, lliɣ ad itteɣla ɣal wawal. Iɣ ur nniɣ gan imaḍaln lli ur ssnnmn d willi issudan iɣerruba n wusun, lli nn isbiddadn anli ɣ igummaḍn lli ur nssn ula anwi ar tn. Ha tufrint ɣ ammas n tɣri d tirra. Infl iẓri, tnfl tɣri, naḥya mara, naḥya tirra. Sɣnit ad gant isefra, الوثائق والمستندات. Aẓmaẓẓl ibarra, yuki adɣar iṣemman igan asmama, lli igan aqbur, lli ɣ llant ttawabit. Isers-nn abacil, iggi n milwiɣ igan almama, ileggwaɣ ilin gis waman. Ifl-nn iẓuran lli iɣummcn ɣ uqbur ideqqsn, ar isiggil mani ɣ ittsku tuẓuṭin timaynutin, ɣid lli s d-yiwi imudn, iẓwin, ifrnn, yaluln, ɣ iẓran d ikuran, ikuran iga-t التكلف والتصنع. Snif yat tlalit lli jjuttin gis n ur ikkin. Yeɛni ɣilad yan iẓran taɣawsa d ula isell-as, inna-k ɣad ur darnɣ illi ma d akk ittini wa, hati, bac ad nssn is dɣa yalli gis illan ur ttini yalli ju gis ikka. Ya, ya, igutn, isn-it igutn. Ya, yat tlalit lli jjuttin gis ur ikkin, hati talalit-ad ur ttini yalli gis tekka, wala inna Amaziɣ lli ɣ ilul ɣ uzmz-ad, idder gis, hat ar ifettu tawada n ineggan s kra yat mani. Iga-t lḥal. Tuga-nsn naḥya-tnt. Ur a kkisnt fad ula laẓ. Yak ur tt-sɣawsaɣ fad, bla n tazzal. Oy, oy, oy. Tuga-nsn naḥya-tnt, ur a kkisnt fad ula laẓ. Mac ar akkant tamrarut i wanli. Teẓrit ɣid ma d-illan ɣ ammas umniz, anli. Ya, ur d timktit. Ur d timktit, ifta umarg n tmktit. Hati ɣilad aswingm s wanli, imass-ns ma t-igan amarg-ad ufrin. D iman iɣ ad itsuccufn ɣ imaḍal n useqsi. Ẓer daɣ imassn aseqsi, zud afelsaf. Ya. Taguri-ns ur tbiks ur terẓi. Ur tyumẓ kra lli as-tt-icnq. Mac ar tekkis timegriwt tamezdaɣt. Sreg i tiyyersin ɣ ukkus d usefsi. Fad afin iman afra. Ẓer kullu lxir ad ira a yefsi imwwas d izakaren d ad daɣ sentin tawuri s tmawast n yat tumast lli igan taneggut n wanli ɣ udus d wassar. Myawasen ɣ umurri ɣ imaḍaln ur ilkm yan. Iɣ issuda ula iɣ as iga aḍar. Ẓrit ɣila aḍu irugg n ɣunck-ad lli neɣra ma yakka. Tufrint, anli iga ufrin, amedyaz iga ufrin, afgan iga ufrin, kullu, yeɛni, ikkis imwwas dɣa lli t-in-izdin d wakal, ira ayt aylal, ira ad d-ikki inna. Iẓil. Nekkin igan nekknin, hada ma t-daɣ issin, ma timmeẓlit yaḍna. Tamezwarut lli f-nsawel iga-tt aseqsi. As ay yettmattay, as ad ittmurri. Ɣila, nekkin igan nekknin, mamnk ɣad izrin iɣ inna ṛṛayes, Nekki kkiɣ-d ɣid, kkiɣ-n ɣinn, yeɛni ar isawal f ixf-nnes. Nekki d ixf-inu. Walayenni ɣid naḥya nekkin, nekkin iga nekknin ɣid. Amaḍal-ad, aɣ-ad taggayat tumast tamesmurgt, ɣ tnemmakcam tagrawt d tḍaliṭ. Iɣ tsawelt nna nekki, twat sgis nekknin neɣ d nekkntin. Ar tsawal s ils-nnes, mac ur sers twat ɣar ixf-nnes. Ar t-iberri usfeld d iẓri n mad ur tri, ar t-nnexcaf zun d iɣ d nettat ann illan ɣ usekri. Yeɛni, ayenna ijran i kra yaḍnan, ar ittini nettan aḥ. Ur igi bḍarura ad as-iqɛu netta, bac a yini nekki yaɣ-iyi laẓ. Iqder kra n yan ɣman yaḍ, neɣ kra n tmazirt yaḍn a yaɣ-t laẓ. Illiɣ iga afgan zud netta, ar ittwihwit s laẓ-an lli yaɣn wan, neɣ d aberrayan, neɣ d tiɣawsiwin yaḍn. Tumast-ad ur tgi kra bla n tumast n umara n uzemz-ad. Han daɣ ɣaylli s a ttmeyyazen itraren. Lli ittaran i ayt imal, ẓer daɣ imal, iḥaḍer darsen bezzaf. Ar nn-isawal s ayt imal, lli f izzegẓen ad ssin isdugmen ittilin ɣ immerẓi n wawal. Lkalam lmutakessir. Idilugen, lqawaɛid lmutakessira. Ɣ umuttel, liltiwa, timẓlit, ccudud, ɣ usefrurgu n tjujaf, fi taɛbir rru'ya. Hiya tirra, ur sul rwasent tirra. Ur ad ittawin tasemmetrt. Awal, ur sul irwas awal. Ur ak immal asegmi. Ur sul gin mek d as nnemyar. Tewwuj da tguri. Ya, ur tgi ɣiklli s tnemyar. Ar tuffar txessi. Yeɛni ar timɣur ar timẓi. Fkan-as yat tudert, sselsin-as yat tmelsit, iɣ a tt-ittannay ugdud, iɣ a tt-istemmut ur tedder. Tezzu tfurt s ɣunber. Mac nettat ɣemkad, as a tlekkem ɣ darsen ammagen imedrawen illan ɣ truksa, lmaɛani lbaṭiniya, ur sul drin lmaɛani, yeɛni ammagen i yiggi, ammagen ugensaya. Hati isawel nit ssaɛt lli Ssi Ibrahim f ammas n timhiwct. Waxxa yissel ma yettinnan. Hati ɣid lmaɛani lbaṭiniya dar d ukan ttawint imik uzuzwu ɣin lli t-isawel. Waxxa, nezri s useqsi amesfuker. Aseqsi amesfuker, yeɛni as-su'al lkacif. Netta a igan tasarut lli s a ifessi kullu mani iqqen neɣ mani. Amara ɣ umaḍal-ad itraren, iska tudert-nnes f iseqsiten, ger-as d mi, ger-as d ixef-nnes. Lli nit yakkan tamatart f wawlaf-nnes amesmurg. Ɛlama ɛan xayalihi cciɛri. Awlaf-ad lli ɣ a tmerkasen izlallayn n tyullafin, lli ɣ a ttemyakcamen iseddiren, lamani, d timẓriwin, rru'a, n tiṭṭawin d tijujfiwin n wanli. Timeggura-yad, yeɛni tijujfiwin-ad, lli yaɣ immalan mamnek as a ittannay umedyaz amaḍal lli ɣ illa, neɣ d lli s ira a sul gis tili tasut n imal, lli s a ittwarga meqqar nit iga uzemz azal. Acku tawargit ɣid tga aswingem, walakin aswingem idram. Nuckel-as idda as n bahra yaggug. Fulkin. Aseqsi n tumast tamesmurgt i yixef-nnes, f tmagit-nnes, iɣ tenna, mad giɣ nekkin, iɣ tenna s igi nekki, ḍḍamir nekki. Netta nit a igan aseqsi n tumast-nnes tamatart, dat ihi ljamɛiyya, dat ljamɛiyya. Iɣ as nettat, ma nga nekkni neɣ d nekkenti, ar iseqsa ar tseqsa, acku hati yan a yan. Ass-an lli igan rredd, lli f imcucka ubaliḍ d umata, lliɣ d imcucka walli igan yan d walli igan tugt, ɣ useqsi, ar ittini, mad giɣ, mad ur giɣ. Ukan hati iseqsiten-ad kullu llan dar wagrar, ɣ ammas n tmedyazin yaḍna. Iɣ nniɣ giɣ aman, d ikkan aman, ddreɣ ɣ waman, ddmeɣ i waman, slilɣ iman, sisɣ aman, ar sḍingiwɣ, ar srriggwitɣ, ar ttaylaleɣ dar itran-an isufunɣ igenwan. Ɣilad ɣiklli s a ittannay Umdyaz amaziɣ atrar, imal-nnes. D willi ddan isawal. Kud nna d aɣul ɣ s umaḍal, iɣ d iwrri s wakal, ɣilli n yar medden fell-as sawalen. Ar d-tteggaɣ timeqqanin ẓran, ikkaten kra iga-t mani, d kra iga-t tasga, s yat tiyiti itteẓẓun imuden n usemɣi. Niɣ d giɣ ibruriyen ittnfassayen s truɣi n umcacki. Yeɛni, tbruriyan tljan, walaynni luqt lli d iṭṭarf i walli ittfhamen ma d as-ittini, ar issi ur sul igi ma ismengaran, iga ma ismunan. Fulki. Ɣanna tenna, niɣ d giɣ ibruriyen ittnfassayen s truɣi n umcacki. Isrugen ɣ usngi itteḍkalen, itteḍmanen. Arraz n yimkrazen n wakal d yimedyazen n wawal. Kulci ddan di lfeḍl. Swan-it yan yiwin tayyuga s ukitar, walli helli icewwren, ar smadaɣen s uqendar, d yan iɣel d inaḍref s imassen itraren, d ur skaynun idraren, ula ar ten-ssermuyen lawḍiwin i izaɣaren. Ɣid ad as-awaleɣ f udɣar n tmedyazt li ttawnen i imudal n wammag, trmi izuɣar n wammag, ar tezrayf isulin, ar tezrayf waman, ar tezrayf tilit, ḥetta kra n tɣawsa ur as-tt-id-itterra. S ɣemkad, ẓḍarɣ ad iniɣ mas iga umara-nneɣ d amedyaz amedwas n umaḍal-ad n tatrart, yan wawlal imdin tifuggan s awlal iga-t lmelleḥ, wala ittṣugen aɣerrabu. Imdin tifuggan s i ugusif, rriḥ, n issyafaten-nnes. Issaywl aɣerrabu n tiwurgiwin ɣ isaffen n tirra. S ɣilli ɣas itteɣlaɣal usqiqqi, yeɛni ttefqis. Ilmeḍ-as gis usguṭṭi. Ar itteqqel mas ira d-inder uzemz. Izd tuluɣt, iɣas dinna tumart n cula ma turut. Yeɛni bṣaḥ cula ma ula ma k-irezq Rebbi. Niɣ d targimt, iɣas dinna, ay ixalef Rebbi asguṭṭi, iɣas tefkir tamya. Ay ixalef Rebbi tammara n ɣer isasin awali. Asfasi n laryaya d llan. Iẓil. Ɣayad mrad daɣ nini. Yeɛni izwel yaḍnan ɣid, asinu n wassaɣ, s mas tella tazduɣt d umezdaɣ. إفشاء الاسم عن حال السكنى والساكن. Asinu n wassaɣ, s mas tella tazduɣt d umezdaɣ. Ifaw isnemhel i twada, ɣ udɣar ad ibbelɣ aɣan, lma'iɛ, nsiḥil i tiɣri ɣ uḍris neɣ d iḍrisen, iḍrisen ad itraren immenɛan, immenɛan ur llemḍen. Slawant iɣ nsti ad nsers nekk taskfelt tamyaẓant, tallit kullu yaẓen, tamyaẓant ɣ usefsi, as-tt-igan d wassaɣ. Assaɣ win umara ula win iḍrisen-nnes d ma gisen yura. Meqqar nessen ɣ untekka d issagga yan wanaw n tmagit lli d-ilulen d umara ula ma yura. Ɣilad lliɣ a sawaleɣ f ammas n wassaɣ, ar sawaleɣ f ma igan lhuwiyya, tamagit. Acku tamagit ur tt-nesti, nufa-tt nili gis. Ɣanna f aqraɣ ɣila tamedyazt, zɣ aylli gis igan tamagit. Ig tamagit ɣ tmedyazt, ig tamagit ɣ umedyaz. Hati ɣid ɣilad ad nnig akcum s ammas n teɣri, lliɣ a s-kkiɣ assaɣ, acku assaɣ ur t-isti la umedyaz i yixef-nnes, ur t-isti tmedyazt i yixef-nnes. Ufan-d ixfawen-nsen, isem-asen taguri, isem-asen wagrar. Yuɣ nekk ad ikcem ɣer lhewiyya, ur ikcem kra yaḍen, ur t-isti netta. Meqqar nessen ɣ unect-a d issagga yan wanaw n tmagit lli d-ilulen d umara ula ma yura, hati ɣilad ra ifaw wawal, amir yan gisen ur isti assaɣ i yixef-nnes, amara ur isti ayddas lli t-yurunin, ɣemkan d iḍrisen ɣ d netnin ur stin amara lli ten-yuran neɣ d lli ten-yurun. Maca assaɣ-ad iga yan umannaɣ, iga yan rressam. Iklli n iḍrisen, bab n iḍrisen, ar iffal latar d ttأtir, ism-an ar iffal latar-nnes ɣ ammas lɛunwan bnnesba i nneṣṣ, d llaqab bnnesba i walli s ittulqam, bac ad nit ifaw wawal. Fulkin. Neɣ iga yan umannaɣ, iklli n iḍrisen d bab n iḍrisen, ignu iman lli gisen illan sin s ya iɣris. Meqqar asmnifil n alsiwn s mennawt tutlayin. Adriz iga gisen imezgi, ur igi amattay, الأثر ثابت غير متحول. Wanna t nka imḍin ra yini imswi-ad iga tabercant neɣ d iga atay. Ixṣṣa ɣar ad tiḍart nit uhu xtat tga lqahwa. Neɣ d atay. Uhu xtat tga atay, ur gis illi ɣ tmnaḥya. Fulki. Zund ɣilad iɣ nenna aslfs n umedyaz, laqab ccaɛir. Lli nsnubga ɣ tiɣri-ad iga-t wagrar. Ra nenna f assaɣ-ad neɣ d aslfs, had llaqab. Id-nek zɣ kraḍ isekkilen, يتكون من ثلاثة أحرف. Gaf, ḍri d waw. Bla nbder isekkilen imallasen, willi imɛawen. Ya, willi yulsen, ya. Kraḍ-ad lli nit idra d wassaɣ n tmedyazt, taguri. Ra nini ɣ useqsi, acku nna amargad atrar gis aseqsi, ta nekki skreɣ nit imass-a s useqsi. Ra nini ɣ useqsi, is tẓḍar tasrẓemt-ad iṭṭafen kraḍ tuxsin, tasarut-ad lli ilan kraḍ tuxsin, lgaf d lwaw d rra, ad aɣ-terẓem iqnefliwen n isdɣasen lli intlen ɣ iḍrisen, isdɣasen n umenkuḍ, lmenḍum, d umzuzzer, lmensur, d wammagen, d tiwengimin, tiwellafin, igan tisreqqiwin, anaw n tiraṭalin, timazrayin, ɣ usnay, d usddugem, d usmsitti, rremz wal inziyyaḥ, imran neɣ d ilemḍen ad t-nessen, iɣ as nsella neɣ ad t-nettannay, is nẓḍar iɣ unck-an. Ma d gan igran n ugrrwal, الحقول المعجمية, lli ɣ a ikkrez umara tiguriwin? Mani iwtta d igemmaḍen ay iga i wammagen? Mani ɣ a ten-d-ittḥuddu? Mani idɣaren n tussniwin ɣ a ten-ikessa? Is d tafelsaft, is d timhiwct, is d ma ɣ a ikessa ammagen-an? Man azemz d man imir a ɣ a ssemɣayen tuga? D man tinumal ad nn gisent ittakz umseflid d umannay, iɣ is ddergen neɣ a nn ittagga, yeɛni iɣ is ḥessa neɣ a nn ittagga? Is as d-ttjarant tiɣriwin tulɣiwin neɣ turgimin, ɣiklli s-nenna ssaɛt-lli? Is ad tagga tumast tamesmurgt s udem-nnes izzuzfen, neɣ d is ad tesmnifil tisuniwin, hati d xtga akal, neɣ aman, neɣ amud, neɣ tuga? Is tga timezgit neɣ d is tga amr tiskit? Taxsast. Taxsast immalan ɣilli ɣ tezri taɣaḍt, neɣ d tahruyt, neɣ d tast, neɣ d aram. Tast ɣid tga tafunast, ya, neɣ d tast. Ya, tast, hati iɣ tɛaqelt, utznaɣ, ina sula tisitan. Ya, tisitan, ya. Ya, tisitan, as ttinin, ya, is darun tisitan, ya. Tisitan, ya, tga tast, ya. Ya, tast, ya. Fulki, fulki. Taftun imsiren lli ɣ a tesrug s yattay wuli dar ṣaḥa, niɣ d is as nmeddin tibayṭarin isrugen ɣ inezgumen d iqerḥa. Ẓer meck useqsi-a. Is nit ẓḍaren kraḍ wankiwen-ad ad ssutlen i timessi lli iqqed wanelli bac ad ur texsi? Ameggaru-yad lli igan yan umnawel lli immaɣen a yessefsi aldun lli yesselgmen imawen d ulawen. Fad ssyafa n ɣwid, mmḍin ɣwin timinin n timmenin. Tamment yat, aggur-nnes timmenin. Aggur yan, iggurnan tuget-nnes. Ukan ilint bzzaf tiguriwin lli ur imyar umeẓẓuɣ. Ya, llant dars. Ɣwin timinin n timmenin, zuzwun ɣ imula, amalu, aseklu, n taflest, lamn, isserɣud n tufrinin d ufrinen. يسعد المتحرين والمتحررات. Lli ittaran iɣuran, arun iɣurun, asnflul d umsnflul, ar ttarun الإبداع والمبدع, innumln s tatrart, موصوفان بالحداثة. Fulkin. Ra nnamr ad nams kraḍ iskkiln lli s nenna, hati kraḍ lli kat nsawal zɣ ssaɛt lli. Gaf d waw d ra, lli igan tuxsi n tsarut, lli s ra nrẓm aḍris ad n tguri, lli aɣ d isrs ssi Wagrar, ad dis nmmaɣ azmar ad dis ntḥi. Ḥaqqan, is ra nbdd ɣid a ssi Muḥemmed? Ya, acku 10 ur akk kmmlnt, yan 10 tusdidin. Ifulki ufran ad nnek, yattuy bahra uswir-nnes, idra bahra, walaynni, ma rad iniɣ, ilazem, iɣ ra nkemmel ɣilad afran ad n tmedyazt ad, ad did-neɣ yili Wagrar, ma d-yuckan d usfan, ad aɣ-t-iɣer, ad as-nsell ɣ imi-nnes. Ya, ncallah, iɣ d Ṛebbi ur sul yumẓ kra n tɣawsa, imalas lguddam. Ya. Hati ncallah, rad diɣ yili, rad diɣ yili, ncallah. Acku ɣid ɣilad lliɣ inna, manzakn tin, manzakn tin. Ama s daɣ tennamt, ur giɣ amr tawngimt ɣ izdeɣ useggir inu. Useggir-inu, useggir-inu. Ndder ngitunt, nbar d amwan, nbar d amwan. Ya Si Ibrahim? Ɣ tizwiri neɣd ɣ uneggaru. Ya. Riɣ ad iniɣ mas d amawal lli yesmers neɣd lli iweḍḍef Ssi Muḥemmed Wagrar. Ya. Hati iga yan umawal lli yusi, lli testi tmaziɣt tanawayt neɣd الأمازيغية المعيار. D umawal ad ɣikelli s at issemras Muḥemmed Wagrar, ɣ ammas n kra n twal ar nettini, mas d ar issemras ma mu nettini taguri tamgumt, neɣd kra n tɣawsiwin, kra n ṣṣwar lli ganin mustaḥila. Zud lweqt lli ɣa yettini irrut uɣbalu, ɣa id-izrin iɣ nenna irrut uɣbalu, midden ar as-d-ittacka, zud iɣ texlit. Mac uhu, issen ma yettini, ɣir ma fi isti tiguriwin ad, isti-tent f rramziya-nsent d umawal lli skren tan. Bqan gis llant tid fawnin, tid tuqbalnin, zud lliɣ inna izdem d waḍu. Aḍu ar d izdem. Is ad ka txellal lmuɛjam lli mu nettini d amawal ad. Ar kunt isnir, ur nsar yurm, ur kiz tabrida nnunt. Tqwa dars rramziya. Taɣawsa-tin Ṛebbi d tinnunt, aɣad n tgurramt, swiɣ sul gitunt, swiɣ sul gitunt iman-inu. Swiɣ gik iman, teddren gis tifawt, ssilliɣ nsitunt, tilibut-inu, ya, tilibut-inu, agmeɣ kent-id ɣin sar yinnig ilm-inu. Wahli n wahli. D ma rad gitunt iyawl. Ma rad gitunt iyawl. Tella ɣin tad irxan f yils. Tad irxan f wanelli. Tili tad fell-as ur a nini tẓḍay, tad fell-as akka nini tella sas. Tella sas. Ḥtta yat lemselt tɛelleq s ammas n tirra n tmedyazt, lianna tamedyazt ttyara s taɛrabt, s lḥerf lɛarabi ɣin, neɣd asekkil n taɛrabt. Asekkil n taɛrabt ar is-danu abdar n tguriwin. D riɣ ad sawleɣ ɣef ما يسمى بالخطاب الأيقوني. Ya, mec ad nusu tella tizi. الخطاب الأيقوني ad ar t-staṭmaren ayt bu tmedyazt. Bɣiɣ ad iyi-tsamḥt, acku ɣilad lḥerf lɛarabi ur ixsis ɣar i lbernamaj, amma netta yura-t s ammas lḥerf llatini, ad ur neftu ɣ lɣalaṭ. Ya, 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 ya. Acku teẓrit, Wagrar bahra ittarra s lḥerf llatini, ya, d tfinaɣ. Ya. Bac ay irxu. Ad t-iɣer. Ihnna lḥal, ihnna lḥal. Iwa akid ifulki usisfiw ad. Is ma rad awn iniɣ Si Muḥemmed Aciban, ula kiyi a Si Ibrahim, acku tigri n usays ayad. Xtad ɣilad ra stt nefru ɣ wis sin inmuqqarn, incallah, ix t inna Ṛebbi. Iẓḍar a gis igum neɣ nxeṣṣ a neṭṭef wis kraḍ. Ra nẓer, ra nẓer. Acku tẓay, hati tẓay. Tẓay, tɣezzif, ammag-nnes. Ggutn bahra, ẓḍayn dran. Ur nekcem ɣ twellafin, ur nekcem ɣ... Wahli, wahli. Walaynni hann iggut ma turit a Si Mumman, hati ur ismck ad ak sul iɣama, nekk igan aya. Meqqar ɣ unect kan, hati, nniɣ-ak, fsiɣ gis ɣar ammagen lli f isawel, bac ɣ-imma ra f yan tfriden ad ten-issen, hati sawleɣ fell-asen s yat tɣarast igan tamesneflult ula nettat cwiya. Iẓil. Ukan aytma d istma, nemṣifiḍ didun, tigra n usays ayad, tigra n usays, ad nemḍi awal aya. Tanemmirt, ra nessemɣer ɣid beɛda, neszul Si Muḥemmed Wagrar, acku wahli ma d aɣ-ifka ɣid. Si Muḥemmed Aciban, amafra-nneɣ, yudden, yudden, tbarek Allah. D asmu-nneɣ usays, Si Ibrahim Iɛezza. Hati, amarg-nni, tessent Id Basɛid aya, Ḥasan Id Basɛid. Iwaliwen gan win Si Muḥemmed Wagrar. Imi tga tutlayt-nneɣ ass-ad, tamedyazt-nneɣ ass-ad tinnes.